Kokti salni sanja jorao Ambassa thanao kwtal OC Nandon Das phainaino tini 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee tei TTADC Dhalai Zonal ni bwkhaktwi khlaiwi tini Ambassa thanani kwtal OC Nandon Das no tini risa tei khum bwtang rimani bisingtwi khlaiwi borom yaphar phaikha 47 Ambassa Block Committee ni achukphang Premlal Molsom, Kusarai Debbarma, Sanjoy Debbarma, Sadhana Molsom, Agon Sai. Bwkhasteo siklarokni bisingo drugs ni probab wngwi tongmano twibo borok tini kok salaikha tei je nangmani Tipra Mothani bwkhaktwi khlaiwi bwkhasteo siklarokno drugs ni yakni kathiri tonnani bagwi chubachu khlainai Ambassa thanani police no hinwi sakha tini 47 Ambassa Block Committee ni achukphang Premlal Molsom. Ambassa Police Station o kaisa kwtal OC phaikha. Bono chwng felicitation rinani bagwi, bo bai communication wnani bagwi chwng oro chwng Tipra Motha Block torof theke bo bai chwng malai laiwi felicitation rok rilaikha. Ambassa Police Station jurisdiction o bishesh bhabe cherai rok tabuk drugs belai addict tei aborokno chwng domon khaini bagwi police ebong chini torof theke chwng joutho uddokta nawi jate chini elaka o peace shanti tongnani tei next generation cherai rokno chwng safety khainani bagwi borok bai chwng communication wnglaikha.